Hola, te saluda Andrés. Antes de correr hacia el futuro, recuerda de dónde vienes. Aquí no empezó la ciudad, aquí empezó la memoria. El agua no es un recurso, es un pacto. Quien cuida el agua honra a los que caminaron este suelo primero. Este mural de los Quimbaya está ubicado en el departamento del Quindío. No heredamos la tierra de nuestros padres, la custodiamos para quienes aún no llegan. Sígueme en YouTube como Ambientalista Militar para ver más.